det går jeg. Du kan godt lide at starte. Det laver altid 2-300. Ja. Det hører jeg ikke. Yes.
Yes. Ej, 84. Thank you.
22. Thank you.
tage endnu. Thank you.
26. Okay, north.
hjælpe.
6 stykker. Yeah.
6 stykker. Six.
klokken 30. Thank you.
det er 16. Yeah.
90.
50. Yeah.
Ja,
Yes.
60 timer. Thank you.
Thank you.
Det er pillen, den flytter sig. Thank you.
situation. Og lige ved det, det er så går det op ad bakken nu. Det må være Jens. Det kan du være. Det er også klart, at jeg kan bedst lide. Yeah.
38. Thank you.
70. Yeah.
hurtigt. Den er set 128. Ja. 6 54 60 30 36 36
Den kan han ikke stille til. Hvorfor? Er det ikke her tryk stille? Thank you.
54. 154. 26. Jeg må have begået en fejl. 30. 2. 4. 36. 2. Det er lidt det, der er meningen. 2. 6. 6. 142. 10. 10.
2. Ja.
Finish. 36. 2. Jeg blev 36 til den. 26. 8. 26. Ej. 12. 50. 4. 16. 54. 50. 7. 42. 42. 30. 32. 33. 4. 54. 45. 4. 6. 6.
72. 82. 86. 78. 76. 82. 78. 76. 76. Der blev 6, altså. 90. 88. 92. 0. 76. 82. 4. Der blev 8. 82. 8. 12. 10. 4. 5. 20. 6. 12. 22. 10. 16. 28. 28. 29.
pisse, det der. 156. Jo, 62. Jeg blev 62. 62. 6. 8. 26. Nå, jeg skulle sige, I kan da det der. 12. 16. 8. 9, 12. 18. 12. 14. 22. 18. Jeg mener nok, den skulle komme så hurtigt. 22. 6. 10. 32. 30. 6. 12. 34. 16. 17. 18. 19. 26. 6. 10. 6. 32. 14. 14. 15.
50. 54. 58. 54. 55. So it's on. So you have one. Yes. 56. 54. 54. 56. 10. 42. 40. Ah, so far sind wir ohne nichts. Was? 40. 60. 60. 50. 40. 60. 54. 52. 54. 58. 59. 60. 60. 2. 3. 4. 4. 5. 4. 4. 4. 6. 7. 4.
50. Yes. Yes. What if for the first round? Yeah. Six of us. Yes. Yes. Four to five, zero. Two. Yes. Two. Six and five, three. Here, two. Four, five, and six. Oops. Then he's two on a two, huh? It's one on a two. Four, five, eight. It was a few on a field.
Ja,
sagde også, at det er så meget, at jeg er med. Skal ikke spille efter. Ja. Det er det. Ja. Du kører ud i morgen. Ja, du har det. Ja. Så er det så.